Chingni tangkako. Chingni tangkako. Chingni tangkako on·jaode. Chingni tangkako on·jaode. Chingkode, chingni ning·o kam ka·gipa labour-rang, chingkode dokna su·na am·pilengjok. Na·songde chingna tangka on·jaenga, na·songde kam ka·e on·aha. Na·songde tangka cha·jokkon, inemung na·songba on·pilengana, knaenga ukoba. Uni gimin, anga uko rakkigen, na·songni contract, sub contract ka·gipani payment-ko release ka·na nanggen. Ong·jaode, rakgiminsan GSU ba jak on·gnok. Jak on·emingba, GSU ba jokode, rakbate kam ka·gnok. Iako, chingni agitation-ko, sit-in demonstration-ko dakani miksonganide, ia indake ong·enga. Chimode chinga 2019, kolgrikra bilsirangonin ia Saubhagya scheme project-rangko kam ka·engachim, sub contract ra·skaemingna. Da·alona kingkingba uamang chingna, chingni kam matchotgenchim ong·oba, LTHT transformer, uarangko charging ka·ani matchotgenchim ong·oba, chingna da·alona kingking chingni tangkarangko on·kujaenga. Uni gimin chinga adita bilsi, re·anggipa bilsirangoba chinga request ka·aha company-o. Indimangba da·alona kingking chingko mamungkoba aganchakjaha. Batesa chingko December-o on·gen, January-o on·gen inemna tol·e tol·e dongenga. Uni giminsa chinga da·alo chinga sit-in demonstration-ko dakna dratako man·enga. Uni gimin chingni ia miksonganiko aro chingna je tangkarangko chingni man·na nanggnigipa tangkarangko on·na nangengachim uarangko ta·rake on·china ine chinga iako dakenga. Mongsongde, sub contract ka·giparang adita bang·a, Onicon company aro Sapnam company-ni ning·o kam ka·giparang. Da·alonaba chingna saksanaba on·kuja. Sanatgenchim ong·ode 1 crore-rang batgen. Uni gimin, sak 70, 80-rangni gita sub contract ka·giparang donga. Angni bimingko Justin T Sangma minga. Anga All Garo Student Electrician Association-ni president. Indegimin da·alo chinga agitation-ko salgnina dakaha. Mijal aro da·al, 16, 17. Unigimin chinga chingni miksonganirangde indake ong·gen. Salgnina chinga a·bachenge chingni man·na nanggnigipa tangka paisarangko chinga jekon 2019 aro 20 man·kujaengachim, uako da·alona kingkingba man·kuja, ua Onicon company-niko. Unigimin ua bisong da·skari 2021-oba chinga uamangniko request ka·aha, lekkarangko watataha, indimangba chingna mamungkoba aganchakja. Unigimin da·alo, mija bilsi 2022 tarikoba chinga aro lekka on·taijok, unoba chingna mamungko respond ka·taija, ka·ja. Unigiminsa chinga da·alo ia Ganol project, jean da·o transmission tariengachim, ukoba bisong civil-rang man·a, ia Onicon company, uko chinga dontongata. Ia dontongatani miksonganide, chingni tangka paisarangko on·china inemna chinga iako dakenga, salgnina agitation-ko ka·a. Indakesan agana kusi ong·gen. Mikkangchi chingna iako on·na man·paengachimode, company-rangkoba chinga mitelbegen. Iara na·song 2019-ni aganeo 2020 ba 20 iaona han man·aiama? Unini ja·mano ia 2021, 23-de dongkuengama? 2021, 21-oni a·bachenga ia Saubhagya scheme-de, indiba matchotade 2022, 2022 matchotjok. 2022 matchota, mitamde 21-on matchota. Indegimina ia matchotani chinga agreement-ba donga, ua matchotani sal 30-san nangaia. Indiba ia sal 30 matchotani ja·manoba chingna ia tangkako release ka·ja. Na·simangna badita hajalrangde na·simangna bill pending dong? Bill pending-ko agangenchim ong·ode, saksanan 25 lakhs, 20 lakhs, aro komigipan 10 lakhs, 5 lakhs-rang donga. Degimina total chingo sub contract ka·giparangde sak 70, 80-rangni gita donga. Ia company ge·gnio, Sapnam aro Onicon company. Uarangoni da·alonaba man·kujaenga, indiba bang·a bang·gijasan man·e dongkuenga. Chu·gimikde 1 crore-rangde batgen, chingni man·na nanggnigipa tangkarang. Da·o pending-rang? Pending. Acha, ia tangkako man·ja ong·ode na·simangara ia maidakgipa agitation-rangko ka·na chanchienga? Chinga ia tangka paisako man·jagenchim ong·ode, chinga dontonggija ia strike-rangko ka·anggen. man·a dibet ia chinga ia chingni tangkako man·jaode, ia gano jean ia da·o project-rangko kam ka·engachim jako ra·e mingana, Onicon company-ni kosako, aro ia je company-ba ong·china, ia gimik chu·gimikon stop ka·atrange, chingni man·a nanggipa on·kuja dipat, chinga ka·gen inemina, chinga chanchisoenga. Slogan minggen ma na·song? Na·songni slogan-ko? Da·o minggen.